Aferin Karsucuğum. Çok iyi yapmışsın kızım. Beter olsun o Reha. Oldu, daha da olacak. Aç kapıyı. Kocanı aldatmışsın, sonra da yakalanmışsın. Bana neden kızıyorsun? Bin beter olun. Şeytanlar! Gülnaz gitmedi. Bu Reha'nın bacısının evi var ya, onu tuttuk. Şimdi düşer bayılırım. Ya yedi. 8, 9. Bora benim kuzenim olur. Aa, öyle mi? Rahatladın. Bak. Yani eğer biriyle evlenecek olsaydım bu kişi bir tek sen olabilirsin. Ama yani insan konuşunca çok rahatlıyormuş. Ve Bora Bey, ben size karşı bir şeyler hissediyorum. Sizden hoşlanıyorum mu diyeceğim. Ne diyeceğim? Sandık Kokusu yeni bölümüyle Çarşamba Show TV'de.